ke whatalo whatu ma whawhelo i atu le nei aso i le paia man whasausonga fo i le paia man mamalu o le tātou atunu ia i le ngata fo i leo so se tawhale rolangi o lo o tau sila mai moa mai ai o te whatalofa ma whawhelo i atu ma lo soi fo maua ma lo fo i le langi ma whawhitai le tua ni nei fo i awa noa ma whai ai o no o atu le nei por kalame i mauta malawa i lau whaafonga anga ia i latou uma o lo maua le awa noa ia i maise o paanga fo i le nei por kalame o lo fia e mai moa mai ma whaalongolongo i le nei por kalame o lau titalo ia anga le lei atu le tua ma whaamanuia atu le tua e mai fo i le nei aso au ni polenga mani whaanuanuanga o le olanga le nei whetalai e sua o manu malo i le laulangi o le mea fo i lea e te tau o na tātou manu malo ai tātou whaatuatua ma talitonu i lona ma liu i le satou pe i lava o na whaelua mai le tuspa i ofa mai o na whaalava ua tātou malolo ai o ni matangi fo i mani polenga o le olanga le nei o ni maunga a o ni vanu mani laulau toafa o le ala le nei whetalai le atua ia Iosua whai mai le atua e whapei o na o iai a Mose e whapei nā foi o na o iai a te oen. A whai ua whapei nāna iai le atua ia Mose mai Iosua e talitonu lau loto e whapei nā foi o na iai a te oe o lo iai a te au. Whai mai le whetalai ngā le atua pe te ui i vai tawhe te le lofia. Ia a se afi foi e le whaumatia i tātou o le maua lunga le nā. Ma le lau tele, ma le lo loto le tau singa le atua. I lau soifua ma lo wola pe awhai tātou te talitonu, ma whātua i a te ia. Ia o le anganga whata alofa le nai le ne yaso, o te whawhata yatu, ia ma whawhelo yatu le ne yaso, e le nei foi por kalame. O te whia whaasoa le ne yaso i le Iosua lo na mata upe fitu. Hoi nā olo iei se tala i le malanga le nuu o le atua ina o mawai leo au no Mose. A ua tūla lata i le nuu na fola ina. Whamaila mo le maua le tuspa ia ua whailoa mai o lo lumanai ia le nuu lea. Le nuu e ngoa ia ai. Ia o maile o tangata u whai a Iosua e le te tau no uma le nuu e tau le taua. Tofina o ni nei tangata i titi. Ina ne ilai loa le nuu awa o aia le o se nuu tele. Whamaila le maua le tuspa ia ina ua lato wo e tau le taua. Ua lato whaia ina. O le mata upo te fia tala noa ia i le asole ni. Awana i o tātou manatu whatawaa. Rono winga so se taimi o leo langa le nei o lo e soifua ma owola. So se whawhita uli o leo langa le nei. Ao ni mea fo i o lo tutupu i leo langa le nei. Awana i o tātou manatu. To tele tangata lato te whaonga ina le upu lea whai mai. E le a whaina. E whapea le fola ina o le whaolutanga. Tala ina o Yesu ina ia talia e tangata. Ai ai le ngana tangata whamai e le a whaina. O tae ao le isi aso. Se i whatino mua, se i whai mua mea ia o te mana o ai. Lono winga, ele o tā ua i le tangata. Ele o whata ua ina foi e le tangata. Le taimi le nei o lo tātou iai. Whamaila mo le maua le tuspa ia ina walatou o e tau le taua. Ona latou whaia ina lea. O le memo mua whamai au latou o e tau le taua. Na fola e le tua e le io. A whai tauto e tau le taua maai. E iei mea ua umana whaatoa e le tua. Po mea ua umana whaasa e le tua. E lona nuu awane i ai seisi e tango. I se mea i to tonu o le nuu o ai. O lono winga so se mea i to tonu o le ai po le ale manei o le ale ila mai o le ale whilanu nuai. A whai ua whaasa e le tua. E vai ai, e whaia ina ai, e to i lalo ai o tātou wolanga. Wa mei le tua aua i te pai ai. E wa mei tala tuspa ia o e tau le taua. Sa iei le tangata i tonu o le au tau e ngoa i a kana. O lala wa matana sau ni tau le taua. A lai pupula solo mata o a kana. E su e mea i tonu o le vai ngā au. E sa ili ai po le asa na me maua. Pa mai au tau le tau na vaai a kana o loo iai le me tau o le ofu senara.
o le ofu felanu lanu wai. Ele ngata e lea o le auro ma le ario. Wa ia amai e le taimi na tau wai le taua. O lea la o tau le taua whaia ina. A le sau. Ia akana ele ngata o le ofu felanu lanu wai. A o le auro ma le ario. Ele popole la akana pe whaia ina le tūtaua. Pa wale mea a ua mawalona le lei. Ia walawa lea. Whapena fo ele tanga lue. Ele popole pe masofa le ekalesia, pe leanga le ekalesia, pe oi le ekalesia, pe polonga le ekalesia. Pa wale mea a o manuia ia walawa lea. Lainga lue molona le lei. Pa wale mea a tele a mea o te maua ni mele o te ngalue ai. Ia wasili atu lea. Ele o vaai le whaia ina, ele o vaai le tūlanga o lai ai le to tele o tangata. Alai tilo a ia te ia. Living a selfish life. Tai o lai leo langa wa manatu whaapito ia te ia lava. Whamaila mole maua le tūsina wa tau le taua whaia ina. Ona saule o Iosua wa punou wa fao i lumo le atua, wa totuli i lumo le atua. Laile i loa Iosua le mele o tupu. Mai le atua, ai se a o mātou whaia ina. Ai se a o mātou pene iai. Le au whaafonga i nene yaso. Po i tātou o tangata o le atua. O le a foilu tātou tūlanga o iai. Ai a whai tātou tele whamaoni lo tātou vāma le atua. Ia ona paua leo le me maua. Na o le whaoa. Le tei au. Le o tō tuli matangi i le atua. Wa whao i lumo le atua. Wa punou i lumo le atua aisha. E iei le mea lai whale tonu. E sili le atua e whamai le atua e te iloa oe. E iei le mea ua whaato ina. Le mea ua umana o whaasa ina. A au tau e tau le taua. Au tau te manao i le oa ma le tamau ainga. Le whelanulanu wai o le lalulangi le nei. A whai ua whaasa e le tua, a whai ua whaatonu e le tua e aua nei tango i aisa isi aua. O le fisili aisa. E le tā ua i le tua le matango fio le lalulangi le nei ma le oa ma le tamau ainga o tātou maua. Ai whano ai o tātou wola. Ele ole nā le finangalo le tua, le finangalo le tua, ia ola le tangata manu malo, ola paia, ola mama, ola ngā wai, ola usustai i le tua. Ia ona saulo o Iosua wa amata ona au mai le nuu sei whaamasino, sei whaiatu le nuu po oi le tangata ua, o tāngo lima i mea na whaatonu e le tua. Sa ili wa maua o akana. Ma mai mau le tuspaia wa sau akana ina ua uma le tau a whaia ina. Ile popole akana pe whaia ina le au tau pa wale mea a ua mawala na auro ma le a rio ma le ofu senara. Wale lei mo ia malona ainga. Fa mai wa sau le tei au lea ua tanu ile o ngā te tonu o lona whale. A le tilo iai ia le tina ma le whanau. A le tina foi se whaiatu sole. O mea na e whaasae le atua. Awe i whafo mea na ma le ainga. O mea le whaatanga ina i te tonu i o tātou ainga. Te loa i ao i o tātou le mātaala le soifuanga le nei tātou te iai. E sau a sātani. Whaia na mea valea ma na mea whaale tonu i te tonu o tātou ainga. E sau a sātani ta alo i te tonu i o tātou ainga. Ta alo i urunga li, ta alo i whanau. Saua satani ta lepe ma whaaleanga o tātou ainga. Alai no fōrisi tangata o le mawhai o na tau tala. Wa meil tala na tūspaiam. E tasi ale mea na sauai satani. Sau e whasi ngoi ma wha umatia. Le au whaafonga i le ne yaso. O le ngā luenga ne nā leta whiri sau no ai satani le Taimi nei. Le sau e whasi ngoi ma wha umatia. Ma whaaleanga o tātou ainga. Pe a whai tātou te le mātala. Le ala o sau sātani, tānu mea ia i tonu. Wale whai atu ale tina, ale whanau fōi, wale ia masaisi whai atu. Ia akana, wa fia. I mea ia ua maua mai.
Wa malia I mea o le tino le nei. Ai le se ola ngā wai ma se ola o si ustai I le tua. Wa mai le tala Yosua nisi o le vai ngā au I o to woe au mai. E li mai mea I tutonu. Le o ngā tutonu o le fale. O akana. Le au whaafifonga I le nei aso. O ani mea whaale tonu o lo tanu mea I tutonu I o tātou loto. O ani mea o lo nā tia I tutonu I o tātou loto. O lo whai ma wala o lo tātou whaia. Ina ma tātou vaiva iai so uma o le o langa le nei. Wale o Yosua la. E whaatonu ina au mai. A o le atua o lo whetala I atu I ati oi. E iai mea ua umana whaasa ina I le atua. E le te tau o na ola ai, so si tangata I mana o mia le atua I no langa. Kala tia lona mata upo I 5. Whai mele mo le mau le tuspa ia wai lo tino fo I ngā luenga le tino mea whape nei. O le whaita anga o le muli lua, o le mata pea pea o le ami o le anga. E vai vai inga o masenga o le losi losi vale. Po ula o le o nanga, o le lotoa, ma mea le anga uma. Whai maile mo le mau o le tuspa ia, whai mai paulo o te whai atu I ate utou o e whai a mea whapena. I le eiso la tau awa noa I le ola e whaavang. A tono I ele manatu o le istangata ele a whaina o le mulilua, ele a whaina. O le ngaoi ele a whaina, o le pepelo ele a whaina, o le whaitaanga ele a whaina. O taua mamisa ele a whaina. Ai whai mai paulo o te tawatu I ate utou o e whaia mea whapena, ele ma I maua I le tangata le na, le ola e whaavavau. O ame ia na tanu le tangata le I to tonu o lo na whare. O te tali tonu ma o mautinoa. E whapena fo I le anga sala o lo whapena o na tanu I le loto o le istangata. Ua le mana o I sui ma wheli wa ina lo no langa I leri. A mai le tala Yosua I o utou au maia. A mai malo na au ainga. A mai male oa male tamao ainga. Ele ngata le ofu senara. Au male ario. A mai male tina. A mai male whanau. A mai mam povi o a uma mea sa ia te ia au mai. Iau tau whitongi maa. Masu sonu. Ina ia wha umitia. Le au whaafonga I le nei asa. O ani mea lo whai mawhaalawe lawe I le o langa ne nei o lo tātou iai. Aua tātou te manatu whatau waa. Lani mea o whaatonu ina I tātou e le tua. Pe I titila tātou waai. Ai awhe o whetalai le tua e whaatou ina e whaasa. Au ne ia vele me titina e tasi e whai mawhaalawe lawe. Tātou te le tau nuua I le manuia ma le ola e whaavau. E ta tau o na whaumutia. Tele tangata o lo manatu whatau waa I mea o le o langa le nei. Wa le whatau wa ina ia I lantou le upo o le atua. Ai wane ngalo ia te oi lau whaafonga I le nei aso. E whai le nā ma whaalawe lawe. Whamai walatou whitongi le ainga o akana. Whaumatia lo na ainga. Susonu mea uma. Na latou whai ngoa leo le lau ele ele lea o a kori o lono winga. O le vanu o le whatinga. E le mana o mia I le tua lo soi fua malo wola tātou te whatinga I a te ia ia so uma. Wa uma na tā pena Yesu le whaolatanga. Ina ia tātou oli ma tātou fia iai. O afo ini mea ono le o langa le nei. E mana o mia I le atua ina ia tātou salamo, ai fo I atu I ate ia. Manatu whatau waa iai le tamalea. Te tonu fo I whapenale soi fuanga lo tātou iai. Pe a whai o iai si tasi o lo o manatu whatau waa. Ile ngata I lea au lo o manatu maua lalo I ate oi. Ile tā ua I ate ia le soi fuanga le nei o lo tātou iai. Le au whaafonga I aso le neia le o le oa ma le tamau ainga. Whaafitai mea ua tātou maua. Wa fua I mai le atua ia I tātou. Aina o tā ua nisi por kalame. O mea uma ua tātou maua.
o mea mo le aso le nei. Ai le mo tai au. O afa manuianga wa mai le atua mo le aso le nei. Aisha. A wafo I o tai au. Tomorrow it's belong to God. O tai au o le aso lea e pule ai le atua. A wata tau tele iloa. Fa mai le mo le mau le tuspa ia tatou tele iloa. Po le ale me tupu I le aso a tai au. E le ai maseisi na te iloa. Awa umani mea tatou te whaia. Whaia mo le aso le nei. A filifili fo Yesu. Filifili le aso le nei. Awa te whatali se I o tai au aisa. Tatou te le oiloa. Masalo aina na nae le tamalea. Le teitai au lea le auro ma le ario ma le ofu senara. Ato no iaini ana fuafuanga mo le aso a tai au. Ai fe mai le tala Yosua. Au mai nei. Fetongi nei. Sosonu nei. Faa umatia I le aso le nei. E au faa fufonga I le aso le nei. E tasi ale me tu mau. O le talia o Yesu. Faa tua I a te ia. Salamo. E ala ilona maliu I le satou. O na tatou talia lea I le faa tua. Saunia I o tatou ainga. Ta pena I nai I tatou. Mo le langi ma le ola e faa wang. O ani mea uma ua fola I le tua. Tatou ngā wai ma salamo. O mea tatou te manui ai. Whaatino. O ni mea tatou te lea ngai. Whaatua nai. Aisea. A whaatonu e le tua le manui a tatou te manui. Whai mai le mo le maua le tuspa ia. Wa utu ina atu ia te utou le manui a male malaya. Wa ia te oe le manui a. Wa ia te oe le malaya. Wa ia te au le manui a. Wa ia te au le malaya. A o lau ngā luenga mala ma ta whaioi. Olo tatou filifili. O le ola ma le oti. Olo o iu a ao mo ulima. Filifili Yesu. Tatou te manui a. Yele vale so tatou taunu unga. Pe a whai. Tatou te tali tonu I le maleu o Yesu. Whatua tua I a te ia. Whamaria le tua I lau whafonga I le ne yaso. Ai mana o talia Yesu e whai male I ma whaola. Ia e watu pere nei por kalame o le ala I le ola e whaavavau. Tatou te talia le maliu o ke riso Yesu. Tala le tuspa ia o I lato uma o e na talia o ia ma whatua tua I lona suafa. A watu I ele manuia. A vea I lato uma whanau o le tua. Iane mtau po mua sifuru malilua. Le romanono mtau po sifuru iwa male sifuru. Mai a whai te tau tino I lo ngutu I le li o Yesu e whaola I nai. O le tau tinonga lo nuinga o le me whai le leo. Tau tino I le li o Yesu wa au saramao. E whaola I nai I tatou. A wa le mutu e tau tino ai o mai ai le ola male loto e talitonu wai. E o mai ai le amitonu. Ta au le titalo le whaolutanga I nene yaso whaaftai Yesu. Wa u whalongo I lau upu nene yaso. Wa u iloa o au o le tangata angsala. Wa wala au lene yaso. A fio mai I lo loto. Wa talia o Yesu e whai o e mali I ma whaaola I lo wolanga. Tai lo wola I nei o tau nuu I le manuiang. A fio mai lo loto ma fio tu mawai. Whai se loto fau mua. I nei o tau nuu I le manuia ma le ola e whaau. Amene. Ta mala o titalo ni nei yaso o aila tu umolo whaafonga ma sila mai le nei por kalame. So se mafutianga le olanga le nei so se mea lo lato o mana mea I le olanga le nei. I lo suafa Yesu e pe lava o lau fionga sa ili mua o e le atua ma la wamia ton. Ona e whaau popo I na I leo mea uma. Ia I mātou whaafta I le atua wa oe o le atua o le te whaau popo. E te whaamanuia I o mātou o langa whaafeilo a iso se mana onga. Tonu o ainga, tonu o whalemai. O whea lava o lo mātou umna o mi ai lau fisosoani a nganga pa ia. O oe e tau tau lua mai mātou umai mea uma. Fo I le vi inga ia te oe o no Yesu. Amene. Ia o se whaasoa nei nei yaso. Ia foi se whamtalanga wale tau tamali I se la a foi wala vale. Ia matua ia te oe ia ai mangalo ai so vai. Tātou toi whelo ali nei por kalame ua whaai ngoina. O le taimi o le whainga Filifiliga. Manu te leina lau whaasausaunga o no Yesu. Amene ma amene.